יש סקר, אתה יודע מה זה סקר? סקר. Il y a un sondage. שאנשים מדברות פי 2 מהגברים. Il y a un sondage qui dit que les femmes, elles parlent 2 fois plus que les hommes. היא אמרה לו, זה בגלל שהגברים לא מבינים, צריכים להסביר להם כמה פעמים עד שמבינים. Elle lui a dit, c'est normal parce que les hommes, il faut leur expliquer plusieurs fois jusqu'à ce qu'ils comprennent. עד שמבינים. טוב. אז אני חושב איזה בדיחה לספר שאתה תדע לתרגם אותה, אתה מבין? Je cherche une blague que tu vas savoir traduire. כשהייתי בפריז פעם ראשונה, Quand je suis venu à Paris la première fois, il y a 9 ans, אז הם שמו אוזניות, il y avait les casques à l'époque, donc il y avait le traducteur dans une pièce à côté. ואני אמרתי בעברית, ומישהו ישב בבודקה, ישב בכזה מקום, והוא תרגם. Donc moi j'ai dit la blague en hébreu, il y avait quelqu'un dans un petit box à côté, les gens ils avaient les écouteurs de la traduction simultanée. שאל אותם, כולם שומעים? שאל אותם. Est-ce que tout le monde entend? Oui, merci, תגידו merci. Dites merci. תודה רבה להשם. Merci Hachem. אז סיפרתי בדיחה, Alors j'ai raconté une blague, ואף אחד לא צוחק. et il n'y a personne qui a rigolé dans cette salle. בסוף מה התברר? שזה שמתרגם, הוא צחק, לא יכל לתרגם. Alors ce qui s'est dévoilé après coup, c'est qu'en fait celui qui traduisait, il a entendu la blague, il s'est mis lui à rire, et il n'a pas donc traduit la blague jusqu'au bout. Ce qui fait que personne n'a rigolé pendant que le rêve là s'est retrouvé dans un public. אנחנו צריכים לדעת שהקדוש ברוך הוא נתן לנו מתנה גדולה מאוד מאוד. On doit savoir qu'Hachem nous donne un très très grand cadeau. שקוראים לה ראש השנה. Qui s'appelle Rosh Hashanah. למה זה מתנה גדולה? Pourquoi c'est un grand cadeau? אם לא היה ראש השנה, הבן אדם היה מפסיד את החיים שלו. S'il n'y avait pas Rosh Hashanah, on aurait tous perdu toute notre vie. למה? היה חי 120 שנה רצוף, Parce qu'on aurait vécu 120 ans d'un coup d'une traite, והיה יושן את החיים שלו. et cette personne elle aurait dormi toute sa vie. אחרי 120 שנה, היה צריכים לשפוט אותו על כל ה-120 שנה בשמיים. Et après 120 ans, il aurait fallu la juger sur les 120 ans qu'elle a vécu. אבל עכשיו שיש לנו את ראש השנה, Mais maintenant qu'on a Rosh Hashanah, אז השם ברוך חילק את ה-120 שנה ל-120 חתיכות. alors Hachem il a compartimenté les 120 années en 120 portions. כל שנה, הבן אדם שופטים אותו על מה שהיה עד ראש השנה. Chaque année, l'homme il est jugé uniquement sur ce qui s'est passé jusqu'à ce Rosh Hashanah. Depuis le dernier Rosh Hashanah jusqu'à celui-là. לכן כל בן אדם שיש לו קצת יראת שמיים, אז הוא יודע, עוד מעט יש יום הדין, אז הוא עושה תשובה, יש אלול, עושים תשובה, ואחר כך נתן לנו מתנת יום הכיפורים. אז זה גורם לבן אדם שהוא עושה כל פעם, מתעורר מחדש. Alors ça entraîne que toute personne qui a un peu de crainte du ciel en lui, dès que ces jours ils arrivent, à savoir Rosh Hashanah, les 10 jours redoutables de Kippour, ça entraîne que chez chacun d'entre nous il y a un éveil, et on essaie tous de faire tchouva, on essaie de s'améliorer et d'avancer. בורא העולם, אבא שבשמיים, הוא אוהב אותנו מאוד, נתן לנו מתנה שקוראים לה תשובה. Le maître du monde, il nous aime énormément, il nous aime vraiment beaucoup. Il nous a donné un cadeau qui s'appelle la Teshuvah, le repentir. שאדם יכול לדבר עם השם וזהו. Un homme, il peut parler avec Dieu et c'est tout. Il peut tout régler. איך אדם עושה תשובה? הוא לא צריך, לא יודע מה,
לא צריך לעלות לשמיים, לא בשמיים היא. Comment est-ce qu'un homme il se repentit? Il n'a pas besoin de faire des choses qui sont au-delà de ses forces, au-delà de... לא מעבר לים. Pas des choses qui sont incroyablement difficiles. כתוב בחומש, בפיך ובלבבך. C'est écrit dans le Chumash, dans la Torah, que c'est dans ta bouche et dans ton cœur. אדם, קחו עמכם דברים ושובו לשם. C'est écrit, prenez avec vous des paroles et revenez vers Dieu. לי יש כלל. Moi j'ai une règle. מי שמדבר עם השם בלי שום ספר, מי שמאמין בשם, הוא מדבר עם השם בלי שום ספר. Celui qui croit en Dieu, il parle avec Dieu sans aucun livre. מי שלא מדבר עם השם, הוא לא מאמין בשם. Celui qui ne parle pas avec Dieu, alors il ne croit pas en Dieu. כל אחד יגיד, אני בא לבית כנסת, אני לוקח סידור, מתפלל. Chacun il va dire, mais attendez, moi je vais à la synagogue, je prie, je prends le livre de prière. למה אתה אומר שאני לא מאמין? Pourquoi tu dis que j'ai pas que je crois pas en Dieu? כי הבורא העולם עומד לידך כל הזמן, וכל הזמן אתה צריך אותו. Le créateur de l'univers, il se tient à tes côtés à chaque instant et tu as besoin de lui à chaque instant. אז למה אתה לא מדבר איתו? Alors pourquoi tu ne lui parles pas? אם אתה מאמין, הרי כל אחד יש לו, הוא צריך בעולם הזה הרבה דברים, כל הזמן, כל הזמן. Chacun d'entre nous, il a besoin d'énormément de choses tout le temps. והכל נמצא אצל בורא העולם. Et tout se trouve chez le créateur de l'univers, שהוא אוהב אותך, qui t'aime, שרוצה לתת לך. qui veut te donner. אז למה אתה לא צריך רק לדבר, רק לבקש? Il te suffit juste de lui parler, de lui demander. אז למה צריך להתפלל? Alors pourquoi est-ce qu'on doit prier? שהשם ייתן לנו בלי תפילה. Qu'Hachem il nous donne sans qu'on ait à prier. אבל יש בעולם הזה חוקים. Il y a dans ce monde-ci des règles, des lois. כל דבר צריך שיהיה לו כלי. Chaque chose a besoin d'un réceptacle. הנה יש, כוס זה כלי. Là, vous avez un verre, c'est un ustensile, c'est un réceptacle. עכשיו לי יש כוס, לכם אין כוס. Moi j'ai un verre et vous n'avez pas de verre. אני עכשיו יכול לשתות, לקחת עוד שתייה, כי יש לי כוס, לכם אין כוס. Alors moi je peux boire et je peux encore prendre d'autres boissons. Mais vous n'avez pas de verre. ככה גם ברוחניות, צריך שאדם יהיה, המילים, ככה כתוב. ורבי נחמן ברסלב כותב עליו שהמילים של התפילה הם הכלים לקבל את השפע. C'est la même chose spirituellement maintenant. Rabbi Nachman de Breslev il écrit dans l'écouté Moran que les mots de la prière sont les ustensiles qui vont nous permettre de recevoir l'abondance. לכן אדם צריך, אתה אומר שאתה מאמין שהבורא, אתה מאמין בבורא, למשל אדם הוא חולה, למשל. Toi tu dis que tu crois en Dieu. Alors on prend un exemple. Quelqu'un maintenant qui est malade. הרופא היחידי שיש בעולם זה בורא עולם. Le seul médecin qui existe sur terre c'est Dieu. מי עשה אותך חולה? Qui est-ce qui t'a rendu malade? בורא עולם. Dieu en personne. אז תדבר איתו. Alors parle-lui. הכי פשוט, תגיד, מה, אתה עשית אותי חולה? Le plus simple du monde. Tu dis à Dieu, c'est toi qui m'as rendu malade. ואתה יכול לרפות אותי בכוס מים. Et toi tu peux me guérir avec un verre d'eau. תדבר איתו, למה עשית אותי חולה? Tu lui parles, pourquoi est-ce que tu m'as fait malade? מה אתה עושה ממני? Qu'est-ce que tu attends de moi? מה אני צריך לעשות תשובה? Sur quoi je dois me repentir? זהו, אחי, כמו שאדם ידבר עם בורא העולם, זה ככה בכל דבר, שידוך. L'homme, au lieu d'aller parler avec Dieu, il fait toutes sortes de choses. Et ça, c'est pareil pour toutes sortes de domaines, comme par exemple le mariage. והדבר הכי חשוב, שכל, זה שמחת חיים. Et la chose la plus importante, c'est la joie de vivre. רפואת הנפש. C'est la guérison de l'âme, de l'esprit. כמה אנשים ממש יש להם בעיות גדולות בנפש. Combien de gens aujourd'hui ont d'énormes problèmes au niveau de leur esprit, de leur psychique, de leur âme? זה רק בגלל שחסר להם אמונה. C'est uniquement parce qu'il leur manque la émouna. כמו שאדם מדבר עם אבא שלו או עם אמא שלו, הוא לא לוקח ספר בשביל לדבר איתם. De la même manière, un homme qui parle avec son père ou avec sa mère, il prend pas un livre maintenant pour leur parler.
ככה כשמדבר עם בורא עולם, לא צריך כסף. De la même manière, quand on parle avec Dieu, il faut prendre aucun livre pour lui parler. כשמשה רבנו נתן לנו את התורה ואת המצוות, Quand Moshe nous a donné la Torah et les commandements, נתן לנו מצווה להתפלל. il nous a donné un commandement de prier. הוא לא נתן לנו, משה רבנו לא נתן לנו סידור, Moshe ne nous a pas donné avec ça un livre de prière accompagné. גם לא ספר תהילים, Il n'y avait pas non plus le livre des psaumes. גם לא ספר תפילות. Il n'y avait pas non plus un livre de prière quelconque. אז מה, איזה תפילה? Alors de quelle prière il parlait à l'époque? לדבר עם השם. De parler avec Dieu. ככה הרמב"ם כותב. Comme ça, il écrit le Rambam. לכן אני אומר תמיד, מי שיש לו אמונה, מדבר עם השם. C'est pourquoi je dis tout le temps, celui qui a la foi, il parle avec Dieu. אתה לא מדבר, אתה לא מאמין. Tu parles pas avec Dieu alors que tu n'as pas la foi en lui. כל הזמן אדם צריך לדבר עם השם. נכנסתי למכונית, אז צריכים להגיד תודה רבה למכונית. À chaque instant, il me parle avec Dieu. Tu rentres dans la voiture, merci mon Dieu de m'avoir donné cette voiture. תודה רבה על הווייז. Merci pour le Waze. תודה רבה. oui, תודה רבה על הדלק. Merci pour l'essence. מתפלל, תשמור אותנו. Il se met à prier, il dit protège-moi sur le chemin. מגיעים, אומרים תודה רבה שהגענו. On arrive à bon port, merci mon Dieu qu'on est bien arrivé. עלינו על המטוס, אומרים תודה רבה על המטוס. Je monte dans l'avion, je dis merci beaucoup pour l'avion. מי הטייס? הקדוש ברוך הוא. C'est qui le conducteur? C'est Dieu. כל הזמן חיים את האמונה. À chaque instant, on doit vivre sa foi. כל הזמן, כי חושבים, אמונה זה לא רק מתי זה כל היום, כל היום, כל היום. אדם צריך ממש כל דבר ודבר, להגיד תודה, לבקש. On doit s'habituer à être tout le temps connecté avec la Emouna. Un homme il doit demander pour chaque chose, demander, remercier pour chaque chose. עכשיו, כל מילה שאדם מדבר עם הקדוש ברוך הוא, Maintenant, chaque mot qu'un homme il prononce devant Dieu, הוא אומר מרסי השם, il dit par exemple, Toda Hashem. אז מרוויח שתי מצוות, מרסי השם. Alors il gagne 2 mitzvot. Merci Hashem. כל מילה זה מצווה. Chaque mot qu'on prononce, c'est une mitzvah, c'est un commandement qu'on accomplit. ומצוות תעשה דאורייתא. Et c'est un commandement positif de la Torah. אדם יכול כל יום לעשות אלפים של מצוות, ככה בדרך. Un homme il peut faire par jour des milliers de mitzvot comme ça en chemin. כל יום. Tous les jours. וזה ממשיך לו שפע. Et ça lui amène une abondance. כי האמונה זה חיבור עם השם. Parce que la Emouna, c'est l'attachement à Dieu. השם הוא מקור כל הטוב שיש בעולם. Hachem, lui, c'est la source de tout le bien qui existe sur terre. כשאתה מתחבר עם השם, אתה מתחבר עם כל דבר, עם כל הטוב שיש בעולם. Dès l'instant où tu t'attaches à Dieu, alors tu t'attaches à tout le bien qui existe sur cette terre. כמו שבני אדם, Comme les êtres humains entre eux. אם הם יושבים כל אחד בשקט, S'ils restent les deux l'un en face de l'autre comme ça, en silencieux, אין קשר ביניהם. il n'y a aucun lien entre eux. מה זה קשר? זה דיבור. C'est quoi le lien? Comment on crée un lien avec l'autre? C'est avec la parole. לכן כשאדם מדבר עם השם, אז זה מתחבר עם השם. C'est pourquoi quand un homme il se met à parler avec Dieu, alors il se lie à Dieu. ואז מתחבר עם השם, אז יש לו, הוא מקבל את כל הטוב שיש בה. הוא מחבר, מה זה השם? השם זה אור. Dès l'instant où il se rattache avec Dieu, il reçoit tout le bien qui existe sur terre. Hachem, c'est quoi? C'est la lumière, השם זה שמחה. c'est la joie. השם זה רפואה. Hachem, c'est la guérison. השם זה פרנסה. Hachem, c'est le moyen de subsistance. הכל זה השם. Tout, c'est Hachem. אז לכן אדם צריך ממש... דבר ראשון שאני רוצה, באתי, בכל מקום שאני הולך, מלמד את עם ישראל שידברו עם השם. Il y a une chose en priorité pour laquelle je suis venu dans chaque endroit où je vais aller. La chose prioritaire que je vais apprendre à chacun, c'est de parler avec Hachem. כל היום. Toute la journée, כל החיים. toute la vie. אז כשאדם הוא... אז דוד המלך אמר, Le roi David, il a dit, גם כי ילך בגיא צל מוות, לא ירא... מה זה צל מוות? même si je vais dans la vallée de la mort, j'aurai pas peur. לא ירא. כי אתה עמדי. Pourquoi j'aurai pas peur? Parce que tu es avec moi, Hachem. למה השם ברוך הוא עם דוד המלך? למה השם ברוך הוא עם דוד המלך? Pourquoi Hachem, il est spécialement avec David, le roi David? כי דוד הוא נמצא עם השם. Parce qu'en fait, c'est David qui se trouve avec Hachem. אתה צריך להיות עם השם, אז השם יהיה איתך. Tu dois être avec Hachem, alors Hachem, il sera avec toi.
איך תהיה איתו? תדבר איתו. Comment tu vas être avec Hachem? Parle-lui. תודה רבה על הכוס מים. Merci pour le תודה verre רבה d'eau. על הכיסא. Merci pour la chaise. כל אחד יגיד תודה רבה על הכיסא שיושב Que עליו. tout le monde dise merci sur la chaise sur laquelle il est assis. מי שלא אומר תודה שיעמוד. Celui qui dit pas merci, qui se lève. מרסי, תודה. זה... כל דבר, זה הכל מתנות מהשם. Chaque chose, c'est les cadeaux d'Hachem. של מי הכיסא הזה? À qui elle appartient cette chaise-là? של בורא העולם. Au créateur de l'univers. אז אני משתמש בו, צריך להגיד תודה. Alors moi, j'utilise. Je l'utilise, alors je dois dire merci. זה השכל. Et c'est ça זה l'intellect. השכל של האמונה. C'est ça l'intellect de la foi. תודה רבה על הבית, תודה רבה על המים, Merci pour la maison, merci pour l'eau. תודה רבה על החשמל. Merci pour l'électricité. כל הזמן, כל היום. Tout le temps, à chaque instant. Toute la journée. כל דבר, כל נשימה. Sur chaque respiration. כולם ינשמו. Que tout le monde se mette à inspirer. נו. נו, כולם לקחת נשימה. On prend une inspiration forte. תודה רבה על הנשימה. Merci pour la respiration. אז... כשאדם יש לו את האמונה הזאת, Quand un homme il a cette émouna-là, זה... הוא עובר את העולם הזה בקלי קלות, וגם בהצלחה. il passe ce monde-ci avec une grande facilité et même avec une grande réussite. יש לו את השם. Parce qu'il a Hachem avec lui. בכל דבר, ממש, התפללתי לשם, סתם התפללתי לשם, שנעבור פה בפריז, בלי שישאלו אותנו שום שאלות, יש לנו מזוודות עם כל מיני מתנות. J'ai prié par exemple que qu'on arrive sur Paris sans qu'on nous pose de questions à l'aéroport, parce que dans nos valises on a amené toutes sortes de cadeaux. ביקשתי מהשם, עברנו הכל חלק. Et on a tout passé facilement. אז אמרתי תודה לשם. Alors j'ai dit merci à Hachem. כל הזמן ככה. Tout le temps comme ça. כל הזמן חיים את האמונה. On vit cette foi. אז זה דבר ראשון שצריך כל אחד, אין, וכל אחד, השם יתברך יודע צרפתית, תגיד להם שהשם יתברך יודע צרפתית. Ça c'est la première des choses. Il faut savoir que Hachem il connaît le français. Il comprend le français. ממש très bien. Il comprend טוב מאוד, ממש. ממש très bien. זהו, זה למה עכשיו אחרי שהסברנו את הנקודה הזאת, Maintenant qu'on a expliqué ce point-là, בוא מה שכתוב בספרים הקדושים, מה שכתוב בתורה הקדושה, ce qui est écrit dans le Saint Livre, dans la Torah, שהאמונה היא היסוד של כל התורה. que la Emouna, c'est le fondement de toute la Torah. והיא העיקר של כל התורה. Et c'est l'essentiel de toute notre Torah. והיא התכלית של כל התורה. Et c'est le but de toute la Torah. זאת אומרת, התכלית שאדם לומד תורה, שיגיע לאמונה. C'est-à-dire que le but de l'étude de la Torah, c'est de nous amener à la foi. לכן הרבה לומדים תורה ולא מגיעים לאמונה, אז הם רחוקים מהתורה. C'est pourquoi il y en a beaucoup qui étudient la Torah, mais qui n'arrivent pas à la Emouna. Alors il faut savoir qu'ils sont loin de la Torah. רחוקים מהתורה. כי הם לא הגיעו לתכלית של Parce qu'ils ne התורה. sont pas arrivés au but de l'étude de la Torah. והאמונה זה לא... חושבים שאני מאמין בשם. חושבים, זה פשוט, אני מאמין בשם. Les gens ils pensent que bon, moi j'ai la foi en Dieu, ils pensent que c'est ça avoir foi en Dieu. C'est ça la Emouna. האמונה זה שכל גדול מאוד מאוד. La Emouna, c'est une intelligence qui est extrêmement grande. הוא עזר לי לכתוב כמה ספרים רק על האמונה. Hachem il m'a permis d'écrire des dizaines de livres rien que sur la Emouna. כי זה הרבה שכל, זה אמונה. C'est une très grande intelligence, la Emouna. עכשיו, איפה החלק הקשה באמונה? Maintenant, elle est où la partie difficile dans la Emouna? כשאדם רואה בני אדם, הוא חושב שבני אדם יכולים לקבוע לו בחיים משהו. Quand un homme il voit des autres personnes devant lui, il s'imagine que les autres peuvent fixer des choses dans sa vie. אין מי שיכול להיטיב לך, לעשות לך טוב. Il n'y a personne qui peut te faire du bien או לעשות לך רע, ou te faire du mal, אם לא בגזירת הבורא. si ce n'est par décret divin. אין.
Ça n'existe pas. לכן דוד מלך ישראל, שהוא היה כולו אמונה, כולו תפילה, C'est pourquoi le roi David, que lui, il était rempli d'émouna, de prière. בתורה הקדושה, המילה אמונה, יש תרגום אונקולוס, נכון? מתרגם את המילה אמונה, תפילה. Dans la Torah, il y a le Targum Onkelos, celui qui traduit en araméen, et lui, il traduit le mot Emouna en prière. כי תפילה זה אמונה, אמונה זה תפילה. Parce que la prière, en fait, c'est la Emouna, et la Emouna, c'est prier. מה זה השם? C'est quoi Hachem? השם זה תפילה. Hachem, c'est la prière. מה זה השם? אתה מתפלל, אתה מחובר עם השם. Tu pries, tu t'attaches à Dieu. זה, אז לכן, אם אדם הוא לומד תורה בשביל שעל ידי התורה יקבל את השכל של האמונה. Un homme, il étudie la Torah pour que grâce à la Torah, il reçoive la compréhension de ce que c'est que la Emouna. אברהם אבינו, הוא היה ראש למאמינים. Abraham Avinu, c'était lui le père de tous les croyants. והוא, היה לו ניסיון קשה מאוד. Il a eu une très grande épreuve. אמר לו הקדוש ברוך הוא שילך לשחוט את בנו. Hachem, il lui a dit d'aller égorger son fils. יצחק אבינו, היה לו ניסיון קשה. Yitzhak Avinu, il a reçu une épreuve difficile. אברהם אומר ליצחק, שהשם אמר לי לשחוט אותך. Abraham, il a dit à son fils Yitzhak, Hachem m'a dit de t'égorger. יצחק האמין לאברהם. Yitzhak, il a cru en Abraham. זו דרגה גבוהה מאוד. C'est un très haut niveau. כי אברהם שמע מהשם. Parce qu'Abraham, lui, ce qu'il a entendu, c'est de Dieu en personne. יצחק לא שמע מהשם. Yitzhak, il n'a pas entendu ça de la bouche d'Hachem. הוא שמע מאבא שלו. Il a entendu de la bouche de son père. יכול להגיד לאבא שלו, שמע, אולי התבלבלת. Il aurait pu dire à son père, dis-moi, peut-être tu t'es trompé, Dieu préserve. יכול להיות, השם אמר לשחוט. C'est possible qu'Hachem va te demander de m'égorger. Ça va pas. יצחק אבינו האמין לאברהם, הוא היה לו אמונה שלמה באברהם אבינו. Yitzhak Avinu, il a eu une foi parfaite en son père, Abraham Avinu. אבל יעקב אבינו היה לו ניסיון, הוא יותר גבוה מאברהם ומיצחק. Et Yaakov Avinu, il a eu une épreuve encore plus grande que celle de Abraham et d'Yitzhak. כי יעקב אבינו, הניסיון שלו זה היה עם בני אדם. Parce que Yaakov Avinu, son épreuve à lui, c'était avec les hommes. אם יעקב אבינו יגידו לו תשחט הבן, תשחט 10 בנים, לא, זה לא קשה בשבילו. Si on avait dit à Yaakov d'égorger ses enfants, même 10 enfants, ça aurait pas été dur pour lui. הקושי זה כשיש להם ישנו ניסיון עם בני אדם. La vraie difficulté, c'est quand un homme il a une épreuve avec des autres personnes. שהוא יאמין שככה השם רוצה. Et qu'il doit avoir la foi que c'est comme ça qu'Hachem il veut. אם אדם הולך ברחוב, Si un homme il va dans la rue, וקיבל אבן, et sur lui il y a une pierre qui tombe, הוא מסתכל, רואה שרוח דחפה את האבן ונפלה עליו. et il voit que c'est un coup de vent qui a fait tomber cette pierre sur lui. מה הוא אומר? Qu'est-ce qu'il va dire? גם זו טובה, Tout est pour le bien, כפרת עוונות. c'est une capara de mes אבל fautes. אם הוא רואה שזה בן אדם זרק עליו את האבן, Mais s'il voit que c'est un être humain qui lui a jeté la pierre, כבר הוא לא מאמין בהשם. là déjà il croit plus en Dieu. התחיל לצעוק על הבן אדם. Il va commencer à לקלל את crier sur הבן la אדם. personne, il va le maudire, l'insulter. באמת, על פי האמונה אין הבדל בין שני המקרים. Et en vérité, d'après la foi, il n'y a aucune différence entre ces deux. לא משנה, אתה קיבלת אבן, זה לא משנה איך, זה רוח או בן אדם, זה בשבילך זה Tu as reçu une pierre, il n'y a aucune différence si c'est le vent, si c'est un homme qui te l'a envoyé. זה יעקב אבינו. Ça, c'est Yaakov, notre patriarche. הוא היה נרדף כל ימי חייו. Il a été pourchassé toute sa vie. והוא רק ראה את השם. Lui, il voyait que Hachem. כל הזמן, כל ממש. אנחנו אומרים בתפילה, ב-18, On dit dans la prière de la Hamida מצמיח ישועה. qui fait germer la délivrance. מה זה מצמיח ישועה? Ça veut dire quoi qui fait germer la délivrance? ששלח, כמו שאתה לוקח גרעין, שם אותו באדמה, וצומח ממנו עץ. De la manière que, toi, si tu prends maintenant une graine, tu la mets dans la terre, et de ça va germer maintenant un arbre. אז זה ככה כשבורו, מכל דבר אפילו שנראה לך רע, השם מצמיח ממנו ישועה. Et de la même manière, Hachem,
il prend avec toutes ces petites choses-là, même des petites choses qui te semblent négatives, Hachem il n'en fait jamais des choses grandioses. וזה הניסיון להאמין בשם בזמן הניסיון. Et la vraie difficulté, c'est de croire en Dieu au moment de l'épreuve. שיעקב אבינו, יצחק אבינו ורבקה אמנו ציוו עליו ללכת להביא אישה, ללכת לאח של אמא שלו, שם לקחת זיווג, לקחת אישה. Yitzhak et Rivka, les parents de Jacob, ils lui ont dit tu vas aller chercher maintenant une femme chez le frère de Rivka. אז יעקב אבינו לקח איתו הרבה כסף. Jacob il a pris avec lui beaucoup d'argent. והלך. Et il est parti. אבל עשיו שלח את הבן שלו אליפז, שלח אותו שיהרוג את יעקב. Mais Esav il a envoyé son fils, Eliphaz, pour tuer Jacob. וכשאליפז בא ליעקב, אז אמר לו, אבל אני דוד שלך, אני גם הרב שלך, לימדתי אותך תורה. Eliphaz, quand il est arrivé au niveau à la hauteur de Jacob pour le tuer, Jacob lui dit mais dis-moi, je suis ton oncle. Je t'ai appris la Torah, je suis ton rave. אמר לו, אבל אבא שלי, יש לי כיבוד אב ואם, אבא שלי אמר לי להרוג אותך. Et Eliphaz il a répondu oui, mais moi j'ai un ordre de mon père, et il y a une mitzvah de honorer son père. Il m'a demandé de te tuer. אמר לו, יעקב אבינו, אני חשוב כמת. Et Jacob il a répondu un pauvre il est considéré comme mort. קח את כל הכסף שלי, Prends-moi tout mon argent, אתה יכול להגיד לי לאבא שלך שהרגת אותי. et tu pourras dire à ton père que tu m'as tué. אז נתן לו את כל הכסף שלו. Il lui a donné tout son argent. ויעקב אבינו הלך ללבן בלי כסף. Et donc il est parti chez Lavan, le frère de sa mère, sans argent. אם יעקב אבינו היה לו כסף, Si Jacob avait il avait de l'argent, היה מגיע ללבן, il serait arrivé chez Lavan, אומר לבן, שמע, אני רוצה את רחל. il serait arrivé chez Lavan, il a dit moi je veux épouser Rachel. כמה אתה צריך? 100,000 יורו? מוצאים 100,000. Combien t'as besoin? Tu veux 100 000 euros? Il aurait sorti 100 000 euros. תן לי את רחל. Donne-moi Rachel. הוא הולך. Et il serait parti. ואז באמת עשיו היה הורג את יעקב. Et alors vraiment s'il avait fait ça, alors Esav il aurait tué Jacob. אבל השנבח עשה מה עשה? השנבח, מי שלח את אליפז? השנבח שלח את Qui est-ce qui a envoyé Eliphaz? C'est Hachem en personne qui l'a envoyé. זה לא עשיו שלח את אליפז. C'est pas Esav qui a envoyé Eliphaz. השנבח שלח את אליפז. C'est Hachem qui a envoyé Eliphaz. ואז נתן לו את כל הכסף. Et alors il lui a pris tout l'argent qu'il avait היה Jacob. צריך להישאר 22 שנה אצל לבן. Et alors il a dû rester à cause de ça 22 ans chez Lavan. והתחתן עם לאה בהתחלה. Et il s'est marié au début, en premier lieu avec Léa. רחל. Et après Rachel. להביא את ה-12 השבטים, לחכות עד שכבר עשיו כבר ירד הכעס שלו. Après sont nées les 12 tribus, et il y a du temps qui s'est passé jusqu'à ce que la colère d'Esav elle redescende. אז השנבח מצביע ישועה. Alors Hachem il fait germer la délivrance. אדם רואה, וואי, מה קרה? לקחו לו את כל הכסף. Un ami regarde dit oh là là on lui a pris tout son argent. אבל זה הישועה שלו. Mais c'était ça sa délivrance en fait. התורה זה לא ספר סיפורים. La Torah c'est pas un livre de contes, un livre d'histoire. זה לא ספר היסטוריה. C'est pas un livre d'histoire-géographie. התורה זה ספר שמלמד אותנו להסתכל איך כשאדם עובר עליו איזה ניסיון, יכול למצוא כל ניסיון זה יש בתורה דוגמה לניסיון הזה. Un homme, il doit utiliser la Torah. Dans la Torah, il y a toutes les sortes d'épreuves qu'un homme il peut être amené à passer. אדם צריך ללמוד הנה, ללמוד מיעקב אבינו. Un homme il doit apprendre de Yaakov, notre patriarche. אפילו שאדם נראה לו, וואי, מה קרה לי? Même si un homme ça lui semble, qu'est-ce qui m'arrive, qu'est-ce qui se passe? אם הוא מאמין שזה השם, S'il a la foi que c'est Hachem, אז גמרנו. alors c'est fini. וזה מה שהשם עושה, אני אמנם בעיניים שלי נראה לא טוב, C'est vrai que d'après mes yeux, je vois que c'est négatif. אבל השם ברוך עושה רק טוב. Mais je sais qu'Hachem, tout ce qu'il fait, c'est bon. חכה, On attend, on va attendre. עוד אתה תראה איך שזה טוב. Dans très peu de temps, tu verras que c'est bien. יעקב אבינו לקח לו 22 שנה לראות שזה טוב. Yaakov, ça lui a pris 22 ans pour voir que c'était bien ce qui lui est arrivé. העיקר, בשבילנו העיקר שאנחנו רוצים ללמוד עם היהודים העיקרים האלה. L'essentiel pour nous ici, de ce qu'on va apprendre avec nos chers juifs ici présents, שמהיום, qu'à partir d'aujourd'hui, כל יום, chaque jour, לפחות 10 דקות, au moins 10 minutes, להיות לבד עם השם, que vous soyez seul avec Hachem לדבר איתו. et que vous lui parliez, בלי שום ספר. sans aucun livre. ואתם תראו Et vous verrez שהחיים שלכם
השתנו לטובה. que votre vie, elle va s'améliorer. למה? כי התחיל להיות לכם אמונה. Pourquoi? Parce que vous allez commencer à avoir la émouna. וזהו, כשיש לכם אמונה, Et dès l'instant où vous avez la émouna, בעולם הזה. vous avez l'ustensile pour réussir dans ce monde-ci. כי בלי האמונה, Parce que sans la émouna, אפשר לחיות בעולם הזה. c'est impossible de vivre dans ce monde-ci. ממש קשה מאוד. מאוד קשה. C'est très difficile, vraiment très dur. très difficile. très difficile. קשה ביותר. הוא יודע עברית, אה? ובשביל זה אני שר שיר. C'est pour ça que je chante une chanson או אמונה, où t'as la foi, où c'est l'enfer. כי בלי אמונה, Parce que sans la foi, האדם חי בגיהנום. Adam il vit en enfer.